Fatalo fatu I lau whaafonga Samoa nei fo e so fau malo le soifua. Le tautua fai pea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa ai usi mai al whaafonga I whaapoponga o ana tamua I nei aso. E lima mai aso le wa tofa le whaamsinonga e whai ai le whaamsinonga o lo whaatali I ai le tele o Samoa I Samoa nei mātunu o e mamao o lo mulmulta ia le mta upu. O le aso lua ono le masina le nei o me e amatai o na wala au mta upu le vao leo leo ma Sam Fauena Simiko Sua, Sivai Fauena, Li o whaatau malama ma pulea isu o whaimata, Lisa Schmidt, ma la aulia le mali e toa pulata I vao, Forsi Schmidt. O le tala mai le pulenga le whaamsinonga e lima vai aso e whaafoe e le mta upu I lumo la na fionga le whaamsino le whaamsinonga whaaitu malo, Church Saanga. O whaailoa mai foi, e na o le tasi lava le sui o le ofisa whaasalalau, e maua le awa noa I totonu, pe a whaailoa atu ona whaamtalanga, mo se whaailo whaapitoa ale whaamsinonga e whaatangai o na ulufale, I le potu numera lua o le whaamsinonga whaaitu malo, I le aso lua sflua no me lua o lua lima. Mai lava le whaamsinonga, wa maita wina o le vai asolo na lua, o le whaamsinonga lea I le va o leo leo, ma I latou o lo ta ua I lunga, e vala awa I fo I le mata upu, a leo leo whaasanga ia Lisa Marie Schmidt, I le aso tolu uni. O le mta upu alise o le aso tolu uni e whanau mai le tusina I avatu, I leo leo e so tanga I le maliu le Professor America Samoa Caroline Garbutt, o ia ta ua le so tanga I le fionga le pale mia fia me Naomi Mataafa. O le tusi sa tangi ai o se moli mau e fsoswani isu e ngā leo leo, I le maliu o Miss Garbutt pe tai ua tupunga mai ai moli anga e se fulu iwa whaasanga I alise. Mavala awai le namta upu le vai aso lona lua, a o whai ele whaasolongo le isi mata upo le tangi fo ia leo leo whaasanga I alise, e so tanga I le maliu tu au maletino. Lea ua whaata usanga o whai a peso isu e ngā leo leo. I le aveta vale na a fia ili soifua o le ata lii o se tama o ngā University wa Samoa. O le pa umaulalo o loa tau whaatoanga pa containers, ale mtanga luengo whaatoanga I whaatau I whafo, exports, o se tasi leo o fasili na angiel maftanga whaale o onga. A tangata whai pisanisi e lato te ave o loa I whafa po exporters. O le maftanga lea na whai el portofono le Elisa Hotel I le Stoffi, aso suli mo melu o lua lima. Maangi a ile pa umaulalo pusa o loa ave I whafo. Mai le fase fulu le tausanga lu olua tasi. Lu olua lua o na le lua containers. Lu olua tolu o pa ui folava le na le se fulu. Lu olua fa u fa ititi ai fo le na le fitu. Ma o mai ai ia ape rila lu olua lima e tasi le pusa o loa avi fafo. Na tangia I le o onga lea le tasi se mafu anga. O le fa ititi o loa tau fa anga fa ta watu I fafo pe o talo, ta amu, o ulu, o ufi, o fa I Samoa, koko, manioka, ma le sua o le esi. O mafu anga e au fia il wha ititi o tangata inga lue ina wha atu anga I Samoa. Ono ngā luenga wha vai taimi wa mini atu ai tangata I New Zealand ma Australia. Male taunga tau le tutongi o loa e avea I fafo. Ma tal sanga ina ilm ta ngā luenga se sosani ale malo. I le tutongi ina o loa ave I fafo ai o wala e avea I. Ia mawe ona tau nu uta I maketi ai o loo felesi e pe o le ave I vaalele. Na I loa va asami. E o lava I le lua vai aso fo ato au o se uta talo I fale o loa I tunu mamau. Mai le fitu se fulu ta maiti o loo ta ofi matau si le taiminei. I to tonu le campus o whaupitua na I mato, wa le to e fia o umai ni ainga. O le tele lava whanau la iti, mai le pepe le sfulvalu tau sanga. Na alona o ile lotoa, ono o sa wanga na fia mai o lato lava tau ainga ma ainga. Peitai, ona o le sa lotonga o lato tino ma fau malangona ia sa uma, talu ona amatu I to tonu le campus of hope. Leo lo mori mau mai ai leisi o afa fine, o sa vali nei le whātau sanga o tā ofi, I le rotoa leo le campus of hope I tuana I mato o whaanga solo I susuenga I mafua anga o lona a fianga. E eita mai te umala wala tum tā upu whaaltu la whona matoe foi I mātua ma ainga. Ua oe ne samufu whau ke whiani kua, o ke whialo whau whakau sanga, kau sia ko manga. O ke alo whai ka ngaka wa ia mako, ke alo whau e ngai ka mai kirai, sawa ainga mai kua, ma fia kong ko manga. Nunga usawa I au ke whaarong kāo, ke Leilua, ke ro sipelangi o ke ro whaopoko, ke ro whaiwhakere, ale ke minge ua loa,
whapopoia ia mea ma whai whakele ma makawingi ni si upu wero whai kaukara na makangaka o fia ke pai ea o sa ura poa wa ea mga kasi ea ko mga fia ea mau o mai ko mga fia whaila la walu whai kua o mawhila ke whai kamakara wa ia mako O le whaatupula ia soli tula fulu le tunu. E au fia i fuala au whaasaina e manatul pulenga le tō manga moe poponga tia. Ua o whaatasi lava ma le sawa ino ai a tatau o tamaiti po o whanau ai o tina. O le masina le nei whaasolo atu le masina 4 Iuni o lo whaanga solo ai sa o le luas fultau sanga mua mua o le au onanga a le tō manga i Samoa. Talu. Sili al tolu tau sanga o e sa whai po e alala fo i le nofo le minista o whatu anga whai ngā whaiva ma tau ma whai mai ma whapeo na si tria fo i ona tūlanga si la fiol tātua tunu i mea mai le atina e ina o whatu anga le tau amata mainga. Peitai, i le luafe luas fultasi i wha mau maunga i ana whaalia e ananafi. E wha se fulu containers pusa o loa whatu anga na ave i fafu, leo fai whatu anga Samoa. O i whole tausanga na soai, wana le lufu lua. E lusu fulu. Wha solo mai a yala ia lea, wana le fitu. O mai tausanga le nei a aperila, wana le tasi container ave. O na fasilingi ai lea le to'atele na fi aise a, le almafu anga. Ai o le tula leo te wha longo atu nei, le isi wha fita au, li nale wa e saunoa tonu mai a, o le whanua lea wa le pasia. Ai pe mawhai ona e sau noa mai. Whaamata o amafu anga ia ua pau mai ai lava i le whase fulu pusa o loa. Ale au whai whaato anga i awe i whafu. I le na o le tasi tausanga le nei. Whaamul mole. Tai mawsili. Ta ua te le fsili. Au te manatu Leilua. Te manao i sao le leifa maungo containers. O te loa i ai in my mind, talu no tonu leo te loa le leo wha ingo container sa ave. Kama me muana no tapa, tanga luenga, where are we? Ai manaia le to siaki peo whainu mela. I tūlanga le fast food, was fasoro mai lalo. O te le te ena lalo whina ngaro le mele wa sa no mai why decrease? Yes, there was a study, it's going to be decrease. Al mafu anga tonu ana no ta pena I mei anta pena leo o maltaia nei mua mantua foi fatata no aso ale vang fa tu tonu ai pa tu I le holo le fakasa I le RSE lepe fai tu toa manga ia I ova atu le lima ono afe tangata o sa o ele stala inga luenga fa vai tenu na o malama le taranoanga sa matou whaia manisi fo I olo ia ile to mai whaal agriculture. Whai mai ia te lauli. We're going to face a problem of labor force. Teimi lea, ono lea. Wa langa o mole tatu watu la matalo no I whafo ngā luenga whawai teimi. Ai le inisi e toi ngā lua ina le lawele ele. We did prepare for that. Lona lua whawhita uli na, o le asioki tangata whai ngā luenga ngolue ina whato anga. Nana mori mau, mai le whasu container, I le lua su container. Wa to a tele le tātou labor force. Wo I wafu, au wale to isa au whai mau ma. I le leite si le teimi le nei, sulta si a whe, I le sifuru lua su tolu a whe. Whai nu mela lau ai whafu, a whatupi. E tala noa I le, I mean a wha lau tele. E lua se lau le tolu se lau tangata I le tūmalo. I le tūmalo, a tātou tala no se furu afi. E lua se lau tangata I tonu lima so tasi tūmalo, e le tūmalo e tasi. E lau woi ngā luenga whawaite. O se whainu mela te le o pa uai. Le ngā luenga sa tātou whaia nei, o le to tele o leo whai ngā luenga. O le self-employed. Lau whai whatoak. E la sa mauai. Lama sa tātou o le omno su container I le waa. O te manatua, teimi o tele a whātuanga o mātua, I le waa. Teimi na pe rua waa al masina. O le stele na o le tātou exporter sa ie. Pei ta isa ulole lenga,
te le whaafitau ni tu. La vata tu tonu development o lenga. Whaafitau ni luna lua no mai taua. Le malosi o metua o lo po ai bao. Ia, o tasi napolo keti na o vili tu iai, ia lava le lave ino tato me whanga. Ia le nauto si sira taro nei, whaafitai le FAO, nau tal sanga i mai le pua, le tau numa mai le lima so mo tupu mai le pua. Na mai ia tofu le tu malo. O wasao sawa la ia pua al tato tau mafu. Tau sa ula uma whaafia i fo i tonu pa le mene mena. Ya, male te lela le mta upu lea ua tu lau lava e le whaatusa lia le sao le malo. I le leia se so soani ma lau kai whaatau. Temine, wa vere miliona tala. So maua, mai mea whenga luenga mo tātou. I le tūlanga lava nai le tunu lau tele. Le la sa utou vai, o le ngā luenga na sa whai, ma le tele tununga. O i, e toi sui e le ma whauwhaunga o tātou walong whanau i oi whafu. Toi fo i mai leu waile la vea. O leu whaile ngā luenga le malo. A vatu le sosoni ma lau whai whātou anga. A vatu uma me whaititi e le la matio whātou anga. A mai sosoni o lato i ele to mai whapitoa, whaatu le export authority. La mena whai. Lawa mai masin. A whai ua le aingi tangata whai ngalu. Ana masini, e tasi la ua pako im whai na sua le lima suru e karasu. Kiria tangotu la au, tiria maa whai le lafo, na le toa. Leu taunu, whawhetai a saina leu taunu. Whai urua i se lenga, whai talo mua, aisea. Si toi la langa le, maa whauwhaunga o tangata wana o le wao tato whanu. O le ngaluanga lau tele la nā Leilua sa whai, ia toi promote le tūlanga lea tū ngalu. Ai sa o ti Grace, ma tua sa o le lei. Ia, o le tala le no maua mai i le komiti whaafoe o le tato export authority. Wa le talia le kapeneta. Tolu a fe eka. O le whanua, ma masini ia wa mai. E ma whai ei na o i la tau e iele capacity e whai commercial farming. Ma commercial exporter e bei ulo i whafu. E lau tau mai nei e tea, wale se mea. Tau sao mai e tea, wale tei whono, o le export authority, e masui a wai. Wale talia. Ma nei ala lau tau a fio e speciali le export authority. Ia, tūlanga o le ua iai te mine nei. A o mawhawhonga umana na tutupu na wat. No o watu lo tu tonu o ai, we have to make sure target le mele, le o target. Ia le fo lau toi o le liunga le wai nei. Wa le fai le maloro na tiute ave i whanua fai le mene. Ia, o whawhita au na pēna mātou fai atu. E se mea na pāsia. E se mea lau toi fai i whai u. Le lai to ali e bloke tira. Te tau, te fia whon whapi atu saunoanga tai tu sai fo e manum tau pule me tau whato anga. Ia, ai me se lava i mei o lo whatau atu i whafu. O la whainu mela ia na mo mai nei le lipotia lea le ntanga luanga o tupe lea wa le tau i le whai unga o Desema. O la whai o tato exports ia na tu whaktasinga e se laus fulu maleono miliona tupe na mo mai ai. I whai unga lea lua o lua wha. A o le au whai o imports lea na mai. E piliona lua se lau tolu tolu. A e tangola e whaile relationship i le wao exports ma imports. Se vai mea whaile le pese furu pasene le ia le whaile le relationship lea. Ma o se mea o lea o tarwhia ngai lava le tilo ia i o le vaiang whaile teimin nei po le ala nisi o awala ia sao noa i le tapenanga o le a whaile le export framework i alu i lunga. Lea olo whaturanga lei mai a mafuanga ia lea olo ta ua. Whaftai lau whaafonga le tautua whai pēa le Samoa Entertainment TV mai Samoa. Ere nei fo i tūla. Mana tamua.